Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li k'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye chan ru tz'aqal li ch'a'ajkilal re li choxa ch'och'. Ak xqil chik anan chaq chan ru naq xtikla chaq li xnimal ru ch'a'ajkilal a'in rik'in li maa'us aj winq ut li Qaawa' Dios. Ab'an chan put ru naq wank li ch'a'ajkilal a'in? Ma wank put junaq chik li wankilal li tixtaw raj li xnimal li xloq'al li Qaawa' Dios, li tixtaw raj xnimal xwankilal li Qaawa' Dios re naq taayaloq raj rik'in? K'a'ut naq wank li ch'a'ajkilal a'in rik'in li maa'us aj winq ut li Qaawa' Dios? Wi ta raj yal jun xyalb'aleb' wiib'eb' raj chi wankilal, junnaqikeb' rilb'aleb', junnaqik xnimal lix wankilaleb', najter raj nawulak sa' xraqik li xnimal ru ch'a'ajkilal a'in. Li Santil Hu naxk'ut chiqu naq li xnimal ru ch'a'ajkilal a'in chan wank xb'aan li xch'ool xna'leb' li Qaawa' Dios. Chan ru a'an? Qajultikaaq naq li maa'us aj winq kixq'ab'a chaq li Qaawa' Dios jo' aj tik'ti', jo' aj b'alaq'. Ab'anan, naqanaw anaqwan naq chixjunileb' li aatin a'in ka'ajwi' naxk'ut chiqu ani tz'aqal li maa'us aj winq. A'an kixye naq li Qaawa' Dios moko tz'aqal chaab'il ta jo' naxye, naq moko aj rahonel ta jo' naq naxye. Chixjunileb' li na'leb' a'in moko neke'ru ta chixk'uub'ankil ru wi raj te'yaloq chirib'ileb' rib', wi raj te'xyal lix metz'eweb' chirib'ileb' rib'. Aajel b'an ru xk'utb'esinkil ma yaal li yoo xyeeb'al li maa'us aj winq malaj ink'a'. Naq li Qaawa' Dios narileb' li ralal xk'ajol, naxb'aanu sa' tiikilal rik'in rahok. Ab'anan li maa'us aj winq naroksiheb' li b'alaq', naroksiheb' li q'ab'ank ut naab'aleb' chik li na'leb' li ink'a' useb' sa' xyalb'al xk'utb'al chan ru li xch'ool xna'leb' li Qaawa' Dios. Ak xqab'i chik aran sa' li hu Génesis chanru naq kixb'ach' ru li raatin li Qaawa' Dios, naq kixjal ru li kixye li Qaawa' re li winq ut li ixq. A'an ajwi' li na'leb' a'in li kixyal xyeeb'al reheb' li ánjel aran sa' li choxaal, sa' xyeeb'aleb' re naq moko tiik ta xch'ool li Qaawa' Dios, naq yoo xmetz'ewankileb' chixjunileb' li jo'k'ihal wankeb' chirub'el lix wankilal re naq te'xxok lix chaq'rab', yoo xmetz'ewankileb' lix yo'ob'tesihom re naq te'ab'inq chiru ut ka'ajwi' naxsik' li loq'al. A'b'anan, naqanaw naq chixjunil a'in a'an tz'aqal lix k'a'uxl li maa'us aj winq choq' re ajwi' a'an. Jo'kan naq aajel ru naq taak'utb'esiiq ut toj reetal naq laa'o ajwi' taaqanaw jo' eb' li ánjel aran sa' li choxaal ut chiruheb' chixjunileb' li ruchich'och' naq lix awa'b'ejihom li Qaawa' Dios tiik ru, santo, tz'aqal re ru, maak'a' xpaltil. Li maa'us aj winq kixyal xq'e xyeeb'al reheb' li ánjel naq li yoo xsik'b'al a'an naq te'wanq raj chi ach'ab'anb'il, naq te'ruuq raj xb'aanunkil li b'arwan neke'raj a'aneb'. Yooqo chixjultikankil li naxye qe sa' li hu Juan capítulo 8 versículo 44 ut versículo 45. Laa'ex rehex leeyuwa' a' laj tza, ut li naraj leeyuwa' a'an nekeraj xb'aanunkil. A'an aj kamsinel chalen chaq sa' xtiklajik ut ink'a' kixkuy wank sa' li yaal, xb'aan naq maak'a' li yaal rik'in. Naq naxye li tik'ti', naxye li na'elk chaq rik'in, xb'aan naq aj tik'ti' ut xyuwa'il li tik'ti'. A'ut laa'in ink'a' nikineepaab' xb'aan naq ninye li yaal. Jun sut chik arin naqak'e reetal chanru naq jwal sa chik xtaaqenkil li ink'a' us, sa rab'inkil junaq li tik'ti', ab'an ra rab'inkil li yaal xb'aan naq nokooxtoch'. Sa' li hu Apocalipsis capítulo 12 versículo 7 toj 9 naqataw xkomon ajwi' li esilal a'in chirix li nimla pleet aran sa' li choxaal. Li rajom chaq li maa'us aj winq chalen sa' xtiklajik a'an xb'alaq'inkileb' li poyanam, xk'eeb'al chi qapaab' naq li Qaawa' Dios moko tiik ta ru li xyu'am, naq moko tiik ta ru li naxb'aanu, naq aj b'alaq', naq moko narahok ta chi tz'aqal, naq yal naxmineb' ru li poyanam chi xb'aanunkil li b'arwan naraj. Jo'kan tana pe' naq li Qaawa' Jesús kixye naq li maa'us aj winq a'an aj b'alaq' chan aj tik'ti', ab'an li Qaawa' Jesús junes a' li yaal li kixk'ut ut li kixb'aanu. Li b'ar aj wan kiraj a'an xk'utb'esinkil naq li maa'us aj winq a'an tz'aqal laj b'alaq'. Li hu Apocalipsis xk'ut chiqu naq a' li najter k'anti' chan a'an li maa'us aj winq, li naq'ab'ank reheb' li xtenamit li Qaawa' chan, li nab'alaq'ink sa' xb'een chixjunil li ruchich'och'. Sa' li aatinob'aal griego, Li aatin diablo sa' kaxlan aatin naraj naxye li naxye tik'ti' chirix junaq chan re xpo'b'al li xch'ool. Qayehaq li kiraj raj xb'aanunkil a'an xtz'ajninkil raj ru li xch'ool li Qaawa' Dios. Jo'kan naq naqak'e reetal naq li ch'a'ajkilal a'in cho'q qe laa'o anaqwan a'an paab'ank malaj xkanab'ankil li paab'ank ut li xtz'aqob'resinkil a'an xpaab'ankil chixjunil chirix jun li Dios. Chanru naq nokooxtenq'a li Santil Hu anaqwan chi xtawb'al ru chixjunil ani tz'aqatz'aqal li ink'a' tiik ru li xch'ool, ani tz'aqal laj b'alaq', ani li taataaqe la'at, ani li taapaab' re? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.